Uyu munsi turatanguje ikibazo kizomara iminsi 2. Ni ikibazo gitanga uburenganzira bwo kuja novuga mu bisata bidasanzwe vyo muri Kaminuza y'u Burundi: igisata cigisha ubuganga, igisata cigisha ubufundi twita Faculté des sciences de l'ingénieur, n'igisata cigisha uburimyi n'ubworozi dusanzwe twita Faculté d'agronomie et de bioingénierie, hamwe n'igisata cigisha vya biharuro mfatirwako mu iterambere ry'igihugu twita statistique. Ikibazo rero kizomara iminsi 2, uyu munsi n'ejo. Hanyuma abaje gukora ikibazo bakiriwe mu bibanza bine: ikibanza c'i Bujumbura muri campus Mutanga, ikibanza co ngaho Igitega turi kuri École Paramédicale, ikibazo kindi kiriko kirakorerwa i Makamba kuri lycée Makamba, hanyuma ikibazo kandi kiriko kirakorerwa i Ngozi kuri lycée Don Bosco. Ikibazo rero muri rusangi kiriko kiragenda neza cane rwose, nta ngorane novuga nyamukuru zabaye, kiretse akabazo gusa gato kabaye Bujumbura ko umwana yarwaye ariko arakora ikibazo, baca banza kumusohokana baja kumuvuza. Akandi kabazo kabaye nuko hari abanyeshure batari bake baje gukora kandi batari bariyandikishije, ariko twari twavyiteguriye, nta kibazo novuga vyashoboye gutera. Ariko impanuro twotanga nuko abanyeshure bokwitaho bwa buhinga bwa none, kuko mu kwiyandikisha uyu mwaka twakoresheje ubuhinga bwa none, barashoboye kwiyandikisha abatari bake, ariko hariho bamwe bamwe vyagiye biragora. Twobahimiriza rero yuko bokwitaho ubuhinga bwa none kugira ngo turabe ingene twoza turagabanya impapuro, na cane cane ngaha mu bushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi. Ikindi twovuga nuko twabonye cane cane mu gisagara ca Bujumbura nuko hari abavyeyi bagifata abana babo yuko umengo baracaye inzoya canke baracari imicuko, kuko biratangaje ingene umuvyeyi aherekeza umwana we gukora ikibazo nk'iki, umwana hageze ko aja muri kaminuza. Ivyo rero twabibonye mu gisagara ca Bujumbura. Twababwiye tuti niba twizere natwe turavyeyi, nta mwana aza kugira ingorane, tuti nta mwana n'umwe aza kuza ataza kwemererwa gukora ico kibazo. Ariko bagumanye amakenga, baguma ngaho nkuko umenga abana babo baracana inzoya. Ariko ivyo bituma ko ku mwana adakura, bituma umwana adakura, kandi umwana hageze ko aja muri kaminuza abasanzwe akuze. Rero twobahanura yuko boreka abana bakimenya guko barakuze, hanyuma natwe turabavyeyi nkabo, turaheza tukabakira neza, tukabatunganiriza. Rero novuga yuko ivyo ari vyo noshikiriza ingene ikibazo kiriko kiragenda. Muri rusange kiriko kigenda neza cyane gose. Mu bisanzwe ibisata bipfuza vyari binyene baje gukoramo ikibazo, ariko murabizi neza yuko nk'ibi vy'ubuganga nta n'umwe yo kwemera yuko agwaye yovugwa n'umuganga adafise ubushobozi bukwiye. Nico gituma rero duca dufata yuko nk'abiga ico gisata baba ari abanyeshure baciye ubwenge kurusha abandi, ari naco gituma duca tubanza kubakoresha ikibazo. Mbere n'abazoja kuciga muri ya mashuri y'abigenga bakabwiza kuba bakoze ico kibazo, kugira ngo tubone koko yuko uwozoba yize ico gisata cigisha ubuganga aciga mu mashure ya kaminuza ya leta canke aciga mu mashure ya kaminuza y'abigenga, yuko koko aba ari umunyeshure aciye ubwenge kurusha abandi. Nico kimwe n'ivyo bisata bindi. Ivyo bisata navuze vyose ni bisata bikomeye ku buzima bw'igihugu, ku buryo tutokwemera yuko umunyeshuri uwo ari we wese aza kubikurikirana. Muramaze kubona yuko hari abubaka inzu, bakubaka ama étages, idari rigakoroka. Rero ntidukeneye yuko ibintu mwe n'ivyo biza biraba. Rero mu bushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi, ingene tubigwanya ubwa mbere nuko abiga ivyo bintu baba ari abanyeshure baciye ubwenge kurusha abandi. Rero abo bizoshika ico kibazo kikabananira, abo o bafise amanota koko tubona yuko akwiye bivanye nayo tuzofatira ko mu kwakira abanyeshuri muri Kaminuza y'u Burundi, bazoca barungikwa mu bindi bisata vyo muri Kaminuza y'u Burundi. Ariko rero twomenyesha yuko abanyeshuri tuzokwakira muri Kaminuza y'u Burundi canke muri École Normale Supérieure muri rusangi, amanota tuzocirako tuzoyamenyesha mu misi iza. Kuvuga rero yuko umunyeshuri ayobewe muri iki kibazo arashobora kuzosubira kuronka uburenganzira bwo kwiga mu bindi bisata vyo muri Kaminuza y'u Burundi. Ariko gishasha uno mwaka nuko kubazokwinjira muri iki gisata cigisha ivy'ubuganga, tuzoraba intara ku ntara. Intara yose izoba ifise igitigiri cayo. Ni ukuvuga yuko naho bariko barahiganwa muri rusangi, abariko barahiganwa nabava mu ntara imwe, kuko intara izoba ifise igitigiri cayo kizogaburirwa abanyeshure bakoze ico kibazo basanzwe bava muri iyo ntara.